Hello friends, welcome back to my another video. Aji ete etu mati bigabole ase, etu karne apun khan ke dekhai dibo. Mati etu wall para, starting etu wall para, etu jin tu bera lagai kena ase. Etu bera laga kiman tok ase, etu tok ase. To measuring around 100 feet, 100 feet to hoi jabo. Aro back side te bi ene kobi 70, 80 enika to hoi jabo. Utu bamboo tok ase, bamboo tu manu laga ase, bamboo para bi phale ase. To etu bi ekta plot ase. Kunba manu interested manu thakishe koile tu comment section para koi dibi, nohole bi inbox kuribi koi kena etu bi janai di ase. Price tu 950, 9,50,000, aro tate negotiable, bhal para negotiable thakibo. Location tu Chumukedima Shitovi village ase. Rasta tu ete para ahibo dei.